Paula, tá réise ábhar fáinne go san seo. Bhfuil chunatá gaiire le. Gohúntaach ar fáid. Well, ar nóid tá mé Comhdháil Gaelscoileanna agus seo an príomh marga a bheith a gomsa de chuid stuff tá na múntóirí chodígraseach agus có ascailte do rudaí nua agus de rudaí atá tarintach agus mealtach. So mar ecinn tú tá i ddíú éis na bonscoileanna go príomha rudaí a bhainean le bríomhre rudaí a bhainean le cuasaí gramadaí fiú. Seanachil agus mar sin de tá seo gilad. Ach, tá antóir ar chuid stuff. Tá má brasáasta. Bhíonn seo go chain blian agus go chain blian bhíon antóir ar chuid stuff 16 as na chóramach agus just den siad cogur Aberlum cadtha go nua mar péad tágad ceannáma é tá godeile ar fad ceanna go go dtí seo. Bhfuil éon mar agus bisíalta ar bhfuil do chud ábhar díirithe Paula. Níl mar táis go tain tá nuad margaí ag sola in san chóras. Bhfuil is go an tána Gaelscoileanna an, bhí freistal ar scoileanna bíorla chomá, bhí freistal ar na scoileannas na Gaeltachtaí chomá a rís. Bhí go tá uaireanta bhíonn sé deachar cinál an leibhéal Gaeilge agus na conceapna na obair ealaí na fiúáin a bheitseáil más má leat. Bhfuil is go. Ach nó go benúsach le stuff fé mar a dhéanam se má tá sé sách tarintach, má tá sé sách soléir, má tá sé mealtach. Is even le páistí dachanna, is even le rudí tá soléir, is even nó runibeg rudí granmhara cait sa tríd na fóilséirí comá. So déanam íireacht sin ar fad a nasc le chéile i mo chuid targaí. Agus Paula chunas teacht ort má tá duine chur sime i chud drathí. Tá siad a lína gom. Sé seolatá gom na www.spree online.com. Gur míle maith go a Paula. Gur míle maith